күнүнэн быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бу чааска. Иккис нүмердээх республикатааҕы балыыһаҕа сылга отучча киһи төбөтүгэр уустук эпэрээссийэни ааһар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Горнай улууһун Мыытааҕар детдом төрүттэммитэ 10 сылыгар аналлаах кинигэ сүрэхтэннэ. Бүлүү куоратыгар Алексей Макаров сырдык кэриэһигэр анаан остуол тенниһигэр түөрт күннээх күрэх тэрийдилэр. Ил Дархан Айсен Николаев Аҕа дойду дьоруойдарын күнүнэн эҕэрдэлээтэ. Бу күн дойду уонна республика историятыгар кыһыл көмүс буукубаннан суруллубут дьоруойдары чиэстиибит, хас биирдиилэринэн киэн туттабыт диэн иһитиннэрдэ. Улуу Аҕа дойду сэриитин, Афганистаҥҥа байыаннай дьайыы, Кавказ уонна итии точкаларга сулууспалаабыт дьоруойдар ааттара үйэлэргэ умнуллубатын бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыыны көрдөрбүт Дмитрий Егоров, Александр Колесов, Алексей Неустроев, Филипп Евсеев, Игорь Юргин, Николай Соболев, Николай Евдокимов, Владимир Максимов уонна Дмитрий Куценко ааттарынан бүтүн Россия киэн туттарын эттэ. Убаастабыл уонна махтал истиҥин биллэрдэ. Онтон бүгүн Боотур доброволецтар этэрээттэригэр эссе Хүрбэкки байы санал байыаннай дьайыыга барда. Кинилэргэ ыйтан ордук Боотур киинэ опыттаах инструктордар анал бэлэмнэниини ыыттылар. Маныаха сорох доброволецтар доруобуйаларын туруктарынан кыайбакка сүүмэрдээһини ааспатылар диэн иһитиннэрдилэр. Онтон байыаннай тургутуга ааспыттар Донецкай уонна Луганскай народнай республикаларга, Херсонскай уонна Запорожскай областарга сулууспалыахтара. Биир ый манна эрчилиннибит. Бу кэлэмми база боотурдарга киирэммит. Онтон мин баҕа санаам диэн үс быраатым улуспалы хэрилэ дьаллар. Икки быраатым ранениелаах кэлбиттэрэ. Ону хайдах эрэ били тура туран хаалбаккабын. Ахсынньы тохсус күнүгэр аан дойдутааҕы коррупцияны торохсуһуу күнэ бэлиэтэнэр. Республика үрдүнэн бу үлэ тэтимнээхтик барар. Бүгүн бизнес эйгэтин тэрилтэлэрэ тустаах салааҕа төгүрүк остуолга кытыннылар, тэрээһиҥҥэ бэрик ылыы, коррупция өйдөбүлүн, интэриэстэр иирсээннэрин тула боппуруостары ырытыстылар. Түмүккэ урбаанньыттар уопсай сыаллара дохуот буоларын, ол эрэн бизнес хаһан баҕар чиэһинэй буолуохтааҕын ыйдылар. Саха эрин предпринимателлэрэ, Россия предпринимателлэрэ уопсайынан коррупция утары үлэлиир проектара элбэх. Ол курдук торгово-промышленная палата «Бизнес против коррупции» диэн проектаах, атын общественнай организациялар эмиэ коррупция утары үлэлиир проектара холобур Деловая Россия, Опора России ити проектарга коррупцияҕа утары үлэлииргэ күүстээх үлэни бииргэ уполномоченнай кытта ылсабыт. Республика бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычковы кытта эппиэттээх салайааччылар үөрэх салаатын тутууларыгар сырыттылар сиһилии кэлэр сюжекка. Республикаҕа сыл ахсын уонтан тахсалыы оскуола аана тэлэччи арыллар буоллаҕына, итинтэн саамай киэҥ кыһаны билигин ДСК түөлбэтигэр оҥорон үмүрүтэн эрэллэр. Аныгы нуормаҕа дьүөрэлээн, класстара балачча улахаттар икки спортивнай саалалаах, учууталларга туһунан хостордоох буолар. Ону ааһан сэттэ бааллаах сир хамсааһыныгар энчирээбэт гына таас атахтарын бөҕөргөппүттэр. Оскуола 990 миэстэлээх, уопсай иэнэ 17 тыһыынча квадратнай миэтэрэҕэ тэҥнэһэр. Основной үс крылоҕа арахсар объекпыт, икки крылобут бэлэм. Ол курдук үөрэнэр класстар парта туруоруута, доска туруоруута бара турар. Отделка үлэтэ ол икки крылоҕа бүтэн турар. Билигин отделкабыт активно спортзал, малый зал, малый спортзал өттүгэр бара турар. Икки улахан спортзаллаахпыт уонна актовый зал. Өссө биир улахан үлэ Сэргэлээх суолун онус километрыгар бинго лааҕыр оннугар ыытыллар. Адаптивнай кииҥҥэ 505 миэстэлээх оскуола, 105 миэстэлээх интернат уонна 200 кырачаан сылдьар уһуйаан оҥоһуллар. Бу биир баараҕай тутуу 11 тыһыынча квадратнай метр иэннээх, ол иһин түһүмэхтэринэн ситэриэхтэрэ. Быйыл бастакытын бүтэриэхтэрэ. Сегодня мы смотрим, что по итогам подключения тепла будет добавлена рабочей силы. Мы надеемся, что все-таки максимальную готовность по этому объекту до конца года они должны сдать, потому что это у нас показатели нацпроекта. Конечно, это очень важно для того, чтобы, во-первых, второй этап вовремя реализовать. Ну и, естественно, это очень такой важный для города объект. куоракка птицефабрика түөлбэтигэр 19 оскуоланы салҕаан кэҥэтэллэр. Биригээдэлэр болдьохтон хаалбакка Саҥа дьыл иннинэ бүтэрэн-оһорон күлүүһү биэриэхтээхтэр. Маны таһынан республика салалтата 29 нүөмэрдээх оскуолаҕа эбии куорпуһу хайдах оҥороллорун көрдө-иһиттэ, бэрэбиэркэлээтэ. Бу 29 оскуола эмиэ бу былырыыҥҥаттан былаан быһыытынан тутулла турар. Онон билин бу миэбэлэ хомулла сылдьар. Онон үлэҕэ киирэ дии саныыбын. Ону тэҥҥэ өссө 405 миэстэлээх оскуола пристрой Мохсоҕолоох оскуолата тутулла турар. Эмиэ бэлэми үрдүк таһымнаах бу ыйга эмиэ тугун миэбэлин хомуйаннар эмиэ үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Үүнэр көлүөнэ билии үктэлин дабайарыгар быйыл тутуу үлэтэ итинник барар. Ону үрдүнэн-аннынан көтүөккэлээбэккэ, бөҕө-таҕа гына оҥорон саҥа сылы көрсө түмүктүөхтээхтэр. Екатерина Мосова, Вероника Таюрская, Аэлита Махно, Дьокуускай. Иккис нүмердээх республикатааҕы балыыһа нейрохирургическай салаатыгар ыарахан эчэйиилээх дьон киирэллэр. Ол курдук төбөлөрүн улаханнык эчэппит пациеннарга бас уҥуохтарын уларытан биэрэллэр. Маннык уустук эпэрээссийэлэргэ медицинскэй титановай пластиналары туһаналлар, ортотунан сылга отучча киһи маннык операцияны ааһар. Онтон пластиналары биир ый иһигэр хас биирдии эмтэнээччигэ туспа оҥороллор. Бүгүнкү бүгүн аңгысыгы буолбута таҥмам үлэбэр баран иһэн урут ол иннигэр үрэхпэр эпэрээлээтим. Ол эмтэрбин иһэрдим, онтон баран иһэн өйбүһүтэрин уулан кэлэн сүтэмни туохха бетонный бордюра. Имплант туран билэбин. Ол эрдэттэн реабилитацияны дьоммун манна эппиттэрэ зоннан Новосибирскай ханна заказтыыбыт диэбиттэр. Онтун кэлбит. Онно ити бу планово киирэммин эпэрээһинэ эрэ. Горнай улууһун бор детдома киһи буолбут кыһабыт кинигэ сүрэхтэниитэ детдом төрүттэммитэ уһун сыллаах сылыгар ыытылынна. Манна улуус нэһилиэктэриттэн Дьокуускай куораттан детдомҥа иитиллибиттэр оҕолоро, сиэннэрэ кэлэн истиҥ көрсүһүүгэ кыттыстылар. Саамай күндү ыалдьытынан детдом оччотооҕу оҕото, билигин 88 саастаах Атамай олохтооҕо Сава Николаевич Алексеев буолла. Кини детдом оҕолорун, оччотооҕу кэми өйдүү сылдьарын кэпсээн, элбэх киһи сэҥээриитин ылла. Тыл эппит детдом оҕолорун ыччаттара. Бары кэриэтэ өйдөбүллэрэ биир. Аҕабытын, ийэбитин детдомҥа ылбатахтара буоллар, биһиги төрүүрбүт, бүгүн баар буоларбыт биллибэт этэ диэн. Дьаһалта баһылыгыттан испиэһэк кэллэ. Бу бор детдомугар иитиллибит дьоннор испиэһэктэригэр эн аҕаҥ баар эбит диэн. Мин ону көрөн баран наһаа соһуйдум. Мин аҕам онно детдомҥа иитиллибитин туһунан олох билбэппин. Тоҕо диэтэххэ аҕам мин биирдээхпэр өлбүтэ. Ол ону истэн бараммын бу бор детдомугун хайдах эрэ гынаммын билсибит киһи диэммин. Дьэ бу бүгүн бор детдомун туһунан 80 сылыгар анаан кинигэ тахсарынан сибээстээн Дьэ тугу да кээһэн тураммын бүгүн кэлэммин бу наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө сылдьабыт. Детдом тэрилиитэ улуус историятыгар ураты миэстэни ылар. Санаан, тэҥнээн көрүҥ. Детдом тэриллэн, төһөлөөх дьылҕата сарбыллар, туруктаах төгүрүк тулаайах оҕо олоҕо быыһаммыта буолуой? Дьэ холобура, 1942 сыллаахха Горнай улууһун үрдүнэн барыта 353 киһи өлбүт этэ. Онтон дьэ бу детдом тэриллибитин кэнниттэн бу 44-45 сыллардаахха бу киһи өлүүтэ, ол иһигэр улахан өттө баһыйар өттө оҕо өлүүтэ 200 киһиннэн аҕыйаабыт этэ диэн. Кинигэни бор детдома төрүттэммитэх уон сылынан РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Мария Кириллина, Горнайдааҕы кииннэммит библиотека Мыытаахтааҕы филиалын библиотекара, Саха Республикатын культуратын туйгуна Снежана Чемезова хомуйан оҥордулар. Барытын булан биэрэн, дьоннору кытта кэпсэтэн, аны кини хайдах кэпсэтэрий диye, наһаа дипломатичный, олох просто үчүгэйдик кэпсэтэр, билэрэ-көрөрө элбэҕэ. Дьэ ити курдук олох Мария того бу книга олох тахсыа да диэн Тоҕо диэн Мария баар буолан бу кинигэ күн сирин көрдө. Кини биһигини иннибит диэки олох тута сылдьан анньан истэ. Төһө да 70 устуука тиражтааҕын үрдүнэн, элбэх материаллаах сүдү кинигэ улуу убайбыт Софрон Данилов тылларыгар сөрү-сөп түбэһэр. Киһи түөнү өйдүүрүн, өбүгэлэрин кэриэстиирин тухары киһи. Бор детдома, киһи буолбут кыһабыт кинигэ Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө. Сэрии оҕолоругар биир өйдөбүнньүк бэлэх буолар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Бүлүү куоратыгар Эрчим спорт комплекска стол тенниһигэр түөрт күннээх күрэх ыытылынна. Оҕолор улахан дьон итиэннэ бэтэрээннэр ортолоругар ыытыллар тэрээһин учууталлар учууталлара үөрэҕирии туйгуна Алексей Макаров сырдык кэриэһигэр ананна. Сиһилии Александра Хабычарова кэпсиир. Бүл улууһугар остуол тенниһин сайыннарар, тарҕатар соруктаах үлэни тэрийэр энтузиаст, бэтэрээн учуутал Алексей Макаров буолара. Кини элбэх ыччаты спорт бу көрүҥүгэр уһуйбута. Ону сэргэ Алексей Сергеевич көҕүлээһининэн уон сылтан бэттэх Саҥа дьыл уһун өрөбүллэригэр тенниһи сэргээччилэр түмсэллэрэ үтүө үгэскэ, сылы быһа күүтүүлээх күрэххэ кубулуйда. Олохтон туоруор дылы биһигини иилээн-аҕалаан сылдьыбыта. Сүрүн үлэтэ гимназияҕа дьиҥинэ учуутал этэ да буоллар, тенниһи өрө тутан куруук күрэхтэһии бөҕө тэрийэр этэ. Ол таһынан өссө эмиэ кини волейболу эмиэ иилиир-хаҕалыыр этэ. Киниэхэ анаммыт бу быйыл бастакы күрэхтэһии буолар, онон биһиги оттон баҕабыт диэн сыл аайы буоларыгар кини чиэһигэр буоларыгар баҕарабыт. Үөрэҕирии туйгуна, спорт бэтэрээнэ Алексей Макаров кэриэһигэр аһаҕас турнир Анаабыр, Муома улуустарыттан тиийэ элбэх спортсмены түмтэ. Ол курдук күрэххэ Муома хонуутуттан тренер Николай Слепцов биэс оҕону илдьэ кэлбит, онуоха ыраах хоту сириттэн күрэхтэһиигэ кыттыы бу турнир таһымын өссө үрдэтэр. Улахан бастакы күрэхтэһиилэр диэххэ. Кыргыттарбар точно бастакы күрэхтэһиилэрэ, уолаттарым бу иннинэ кытта сылдьыбыттара. Онон улахан үрдээх опыт буолуоҕа, кэнники улаханнык эбэн таһаарыа диэн эрэнэбин. Билигин биһиги кэллибит, онно сыалы үс күрэхтэһиини кэрийэн барабыт. Ол уже улахан ситиһии. Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатыгар бу көрүҥҥэ күн бүгүн үс тренер сүрбэлии оҕону дьарыктыыр, ону сэргэ спорт оскуола теннискэ салаата Тылгыны нэһилиэгэр эмиэ баар. Бүлүүгэ то бу оҕолор дьэ үчүгдүк күрэхтэһиинэн кэрийэн сборга сылдьаннар дьэ үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөн эрэллэр. Билиин оттон олох бэккэ оонньуу дьаллар. Открытый республиканский турнирдарга билиин пока призовой аҕыйах чемпионнардаах бааллар. Онтон курдук билиин бу оҕолор хаҥа үчүгдүк дьарыктанан эрэллэр диэххэ. Мин теннискэ сылдьабын икки сыл, иккис класстан. Биир күн сылдьан баран тенниспин наһаа сөбүлээбит уонна күнээ сылдьар буолбутум. Онтон күрэхтэһиилэргэ сылдьар буолбутум, онно бастакы күрэхтэһиибэр төрдүс миэстэ буолбутум. Уонна өссө ситиһиини баҕарабын. Түөрт күннээх күрэх кыайыылаахтарын булла, манна барыта 105 тахса спортсмен кытынна. Онтон оройуоҥҥа остуол тенниһин сайдыытыгар кылаатын киллэрбит Алексей Макаров аатын үйэтитиигэ бу турнир инникитин да салҕанан барыаҕа диэн тэрийээччилэр эттилэр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолун киэһэ алта чааска көрсүөххэ диэри.